Biahalnak hmasa kha kum thong ram pennak zeitik ah dah si lai timi cu Jesuh nih a mithiang a lak khin vawlei cungah hin harnak caan kum sarih a um rih lai i mah cu kum sarih a dongh bak ahcun Jesuh cu kum thong ram dirh dingin a ra ṭhan te lai. Kha. Nihin ah mithiang la sehlaw a lak ni bakin kum sarih vawlei cungah harnak caan timi a um lai. Cuticun cu harnak caan kum sarih a dongh bak ahcun Jesuh cu kum thongkhat pennak dirh dingin vawlei ah a ra lai. Cucaah cun a nai le a hlatnak kong tu cu a nai ngai ti a langhnak pakhat cu Jesuh ratnak biakam a chimmi vialte hi a tling thluahmah. Raldohnak kong ah a tling, lihninhnak kong ah a tling, sualnak a karh lai timi kong ah a tling cuahmah i cun pakhat te a tling lomi cu chichio Jerusalem ah temple an dirh rih lo. Khani khan a don an ti. Zeicahtiah harnak caan kum sarih ah khan Satan kha sahrang kha temple chungah Pathian bantukin a dir lai timi Bible a um. Cu temple cu atu ah hin Israel cozah nih sak a tim lengmang na sa kho rih lo. Atu Donald J. Trump chan ah hin an sak khawh lai in zum. Cu temple an sak khawh chinchin ahcun Jesuh mithiang lak cu a nai bak i kum thongkhat pennak zong a nai ti kha kan hngalh khawhmi si i a ni le a caan le a kum tu cu Bible nih a chim lo caah amah Jesuh zong nih keimah zong ka thei lo pa lawnglawng nih a thei ti caah a ni a thla suimilam caan kan chim kho lo. Asinain a nai ko cang. Mithiang a laknak a caan a nai. Mithiang a lak lai van ah nupi ṭhit rawl dangnak kum sarih um lai van ah vawlei ah harnak caan kum sarih um lai. Cu kum sarih a dongh bak ahcun Jesuh cu kum thongkhat pennak dirh dingin vawlei a ra lai. Mah kha ka Bible cawnpiaknak si. Biahalnak pahnihnak kha Pastor si dingin a biapi bikmi cu Pathian biatak le Thiang Thlarau in hrin ṭhan i Pathian nih a rian ṭuan ding i a kawhmi si kha number one a si. Pathian biatak le Thiang Thlarau ah hrin ṭhan i Pathian nih a rian ṭuantu dingah pastor si dingah a kawhnak kha kan theih a hau, kan nunnak theih a hau. Cu hnu tu ahcun Bible sianginn kai hi a ṭha. Mu. Keimah zong hi ka hrin ṭhan hnuah Bible sianginn kaimi ka si. Kum 15 thawngṭha ka chim hnuah Bible sianginn ah ka kai. Cucaah Laimi Bible sianginn ah a kaimi vialte ah hin keimah nih hin san ka tlaihpi bik rua tiah ka ruah tawn. Cucu zeidang ruangah si loin sianginn ka kai hlan ah kum 15 thawngṭha ka rak chim i Bible ka rak rel cang. Cu hnu ah ka va kai tikah hi khuaruahhar taktak in thluachuah ka hmu. Cucaah cun pi bikmi cu Pathian biatak le Thiang Thlarau a hrin ṭhanmi si a herh. A hrin ṭhan lomi cu Pathian nih pa sitor dingah pakhat hmanh a duh hna lo. Atu na chim bantukin Lairam ah pastor tampi a hrin ṭhan lomi an tam tuk caah Lairam ah thlarau lei ṭhanghnak zong a tlun khawh lonak si. Zo Mizoram cu mu Khrihfa kumza an si ah khan Mizoram pumpuluk culin ṭhanghnak voi sarih a tlung. Mizoram ah voi sarih. Kannih Lairam cu Gospel Centenary kan hman ah khan kum zakhat kan hman ah khan mu Lairam pumpui cil pumpuluk a culmi ṭhanghnak voi khat hmanh a tlung lo. A pumpak si loin khua tete le area tete cun ṭhanghnak a tlung. Hakha zongah 2004 a ṭhanghnak a tlung i zan 200 le zan 90 le zan li a peh tein kan i pum. Kei zong ka um ve. Khakha khua pakhat ah cun ṭhanghnak a tlung ko. Asi a ram pumpi cul in ṭhanghnak hi Lairam ah voikhat hmanh a tlung lo. Zei ruangah? hruaitu pastor an hrin ṭhan lo caah a si. Hrin ṭhan lomi pastor, hrin ṭhan lo in Bible sianginn a kaimi an tam tuk caah a si. Cucu philh hlah u. Cucaah cun pastor si ding ahcun hrin ṭhan hmasat a herh. Cu hnuah Bible sianginn kai kha a biapi ngaingaimi si timi kha khawmi si seh law. Kan i lawm. Eh, nazi pakhat vak overtime.